sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket nagapu ken ipagayam tayo a naglinged iti nagan a Freddy. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jack amo nurumbang wano saan nga inak istoryaan ti madi an aramidak iti kalabas. Kababain man ngem amok apakaadawan daytoy iti adal nang runa kadagiti padak a naasawaanan. May mayatan at ti aramid ko amismo ti inak istoryaan ngem ti aramid ti sabali a tao. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. I love you, bakit? Yak tumauma amang ipalbalikas iti dayta. Ay ayaten ka unay-unay, Sylvia. Ay ayatan ka matunay, Freddy. Sapay lang ko ma. Tadikan to agbaliw iti kastaki na lailom kanyak. Saan to, Apulos? Si kalaan ti babae anakarik na iti kastoy. Ikarik asikan ti mauding ayatek. Agyamanak numatak daramday ta akarim kanyak, Freddy. Kat ipasiguradok matkan ka. Ajak ton agayat pa iti sabali. Si kalang tagtagik ko iti puso kan ayat ko. Ay ayatan kanto iti agnanayon, lakay. Agyamanak, bakit? I love you so much. I love you too, lakay. Mapanakon, bakit? Wen lakay, agan-anat ka iti panagmanehom, ha? Wen, bakit? Awan rumbang nga pagdanagam. Kabaalak ti bagik. Ala, mapan ka nga rudan, tapno makaado ka. Wen, Agawid ka inton aldaw, tagluto ak iti naimas a pangaldawan tala kay. Wen, bakit? O sige, mapanakon. Rapiin, ngam adda ka pailaang dito'y balkon. Umunig kan, tadi kakat malamiisan. Sana bali ta na sa papaymat nanang. Umunogak to inton madamdama. Urayak labiit ni Freddy. Sikati makam mo, anak ko. Angam na di mo kumaunay ti agpuy-puy at wan. Makapadakas kan kadayta, nang runak at masikog ka. Wen nanang, sanak matkit di akanayon nga agpuyat. No kastoy lang amarabyan ni Freddy. Jak mat ngamin makaturog, aging gajak mapasangpat ti asawa. Sige, tagawid akmatan. Sigurado nga urayan nakmatan ni tatangyo. Urayom nga rudan ni Freddy, nalabit apaawid ang dayjay. Ay na, nagpintasan to'y anak ko. Kaing ingas unay ti inay ayat ko nga inana. Ay na, nakayayat to'y anak ta, bakit? Nakaluklukmag nga ubing. Wen nga rod lakay. Kat kasano daytan, adan anak ta, Freddy. Manayunan ng ti responsibilidad mo iti pamilyam. Sana parikot day ta, bakit? Dubliek tag trabaho. Tapno adda pang biyag ko kada kayo kini baby. Agyam anak lakay. Talaga nagasatak. Takaskan ka tinagbalin nga asawak. Malaksid anataar. Nagagat kan nakasingsing patpay. Ha? Unay daytan apa nang idayaw mo kanyak. Bakit? Katpud numat. Dagita ti makagapon no apay ana inlawaktan ka. Mala, agpapigsa kang harod adagos. Iti kasta, makabukol tamanan iti may kadwa. Anya? Joke. Mabait lang Tamang gauak iti kanam. Bakit? Sige man lakay. Mabisinak mat ngagpayson. Inlutuan ka iti paborito masidaan. Mangan ka amangan. Iti kasta, agsubli adagos ti pigsam.
Dagasan kayo itikan ken karne asidayo nanang. O adtoy. At dapay prutas ken natang. Ay, wow! Nagimasan. Ikan ken karne ko naman. Wen ananang. Nagpalengkeak ngamin. Iso nga inlakam kayo kinitatang iti sidaan nyo. Agyaman Barok. Talaga nakasingsingput ka amanukang. Angam ay na. Nagtaktak ka pa ilaang Freddy. Nakababainan kan ka. Dandan ni inal daw mutan nga idagasan na kami iti sidaan may Barok. Awan anyaman na nanang. Napatag kayo ngamin kanyak. Iso ano anya ti ipapaay ko iti pamilya. Ipaay ko matan kada kayo. Banag apagyamanan mi unay Barok. Sapay kumataag na nayon ti kasta kinasayaat mo amanukang. Di kanto kumaagbalbali, Freddy Barok. Di kay madanagan nanang. Saan to ang mapasamak dayta? Langak-laeng tagbaliw. Ta siyempre, lumakayak tumaten. Ngam ipasigurado kada kayo. Asaan to nga agbaliw ti ugalik nanang. Agtali na idtulat ta ti kinasingpet ko amanugang yo. Sa dino tayan ti asawam, anak ko. Aday ti silid mi tatang, nakaturog pa'y laang. Napuyatan ngamin ang nagbiyahe edi rabii. Kasta ka de. Mala. Bay ampay laeng nga roda maturog. Di mon singain. Tapno makaina na. Apay kumaya tatang, ada ka di ibaga wano iparamid yo kenkwana? Ay, awan matkid de. Kaya't ko laeng kumakaistorya. Naibaga ngamin ni nanang mo. Anang inagasman ka naun iti sedaan mi itay agsapa. Ay un tatang, isumat ti kinunana itay simmangpet. Manmanaw ti kaskin ni Freddy nga asawa anak ko. Malaksid nga wan bisyon Responsable pa'y nga ama ken asawa. Saan lang nga dayta? Nagagit lang arudain na singpet pa'y. Un tatang, banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Ngamin, pinaraburan nak iti asawa akas ka ni Freddy. Wala, saan pa'y anaimot? Kasjay ati manugang. Iso asika Silvia, asika sumat di asawam, no kasjay asumangpait. Idasaram mo tinadagos iti kanan, wano merienda na. Wano saan? Itimplaam iti kape. Kasjay. Un tatang, kasta talaga ti ar-aramidet. Apay no gumatang kamat iti cellphone mo, lakay. Ha? Ay na, saanin bakit? Nangina? Ken maysa, gastos laang dayta. Imbes nga igatang ko iti cellphone, igulpik laangan nga igatang iti diaper ken gatas ti anak ta. Adamot dagitay nalalaka a cellphone, lakay. Gumatang ka, tapno adamot pang kontakak ken ka, Nang runa no kasdya nga agbiyahe ka. Saanin ko naktumit? Sa nabale, taon time mati panagawid ko dito'y balay. Awan na rumbang nga pagdanagam kanyak, bakit? Nasaysaya at matlaang at damot cellphone mo. Saan mat ngay daw-dawat? Ang magkasanon ngay no at da emergency. Iso amay mayat matlaang no gumatang ka. Adumat itan tinala ka cellphone? Sige. Mga alak to inton adda nawadwad a kwartak, bakit? No mabinsan, husto laeng met nga oray awan dayta cellphone. Sulisog laeng amin dayta a cellphone anak ko. Ha? Ni, pagkunaan yung mat asulisog ti cellphone, nanang? Wan ta sulisog iti chicks. Ni nanang talaga? Kita manje manugang damari Florida. Cellphone met ka tinagam amwan da iti kabit na. Apoon tinagsinaan da nga agasawa. Depende mat siguro daytan iti tao nga agaramat iti cellphone, nanang. Saan mat ngamin nga gusar iti cellphone kat may lawan? Ken maysa,
Nasing pati asawa. Amok adi nang tumaaramid ti pampanunutan niyo. Nakasukat ka matlakay? Wen, agbiyahe a kita. Tay supay ti mapasadaak. Padasak man ti agbiyahe iti rabi. Anya? Di kat awanan ti inanamno kas talakay. Ay kat anya nga rod ngay. Agano sak ta sa anak mo't anagpadi, bakit? Ay na, di mo kumamat abuswan ti bagim lakay. Agi na nakamat. Sana puro trabaho. Masapo lang makaurnong taadagos, bakit? Tani, saan tayo nga ammo ti mapasama kadagiti sumarsaro nga aldaw? Ang lakay. Bakit? Masapol nga agkagatak. Tibirok ko iti aldaw, iso ti gastusan tayo para iti inaldaw. Ti matbirok ko iti rabi, iso ti idulin ko. Tapno at damat savings ta. Ay na. An-anwam ti adu akwartano ag sakit kan tumatten, Freddy. Bye-bye anak ka din, bakit? Di ka madanagan. Ta kompleto akmet iti vitamina. Kano talaga adyak ka ba lang tagbiyahe? Aginana ak tumatlaang. Agyaman na, Freddy, honey. Kamaudyanan na. Makadin na kamatlaangan iti agpat-pat na. Katuan Di mat inbagakan ka nga amin akid dawam kat ipay ko. No? Lakid di ka ba ilak? Sa wakas. Kukwa na ka ti asawam iti aldaw. Iso ako kwa kamat iti rabi, honey. Wan ad-ado pa'y ti oras ko kan kangam iti asawak. Ngamin, agpasada ak iti aldaw. Agkita kami laang numapanak mangal daw iti balay. Impambar ko laang agpasada ak iti rabii nga uray saan met. Sana bali taitid ko mat ti masapulam ko iti rabi. Dakdakkel pa'y ngam ti mapasadaam ko ma. Una, ba nagapagyamanak unay, honey? Tapno adda mayawat mo iti asawam. Kat saan nanto amadlaw nga adda gaya man aramidam a milagro. Kasano daytan, di kat awanan ti inanam, no kasta pati rabi kat agbibiyahe ka iti taksi baro. Kapilitan akastaan nanang. Angam talaga akasta no kaya't mo aguminawa ti pamilyam. Ay kat agina nakalatamot Narigat met no abuswam ti bagim barok. Angam aguray ka. Kasla lumukluk magkamat. Saan amadlaw amapuypuyatan ka? Kasla pimintas paikit diti pamagim. Ay, kuha nanang. Ada nga ro ti mangibagbaga ahiyang ko kano ti agpuyat. Agbit vitamina ak ngamin nanang. Kompleto ak iti vitamina. Isu siguro ako nayo alumuklok magak. At iti napasada ak iti nagmalam, bakit? Manungay da ito'y lakay? Ay, jak binilang, bakit? Sikan ti mang bilang. Jakon itid ti mapaspasada ak iti rabii. Ta isuday jayan ti savings ta. Una, nga makailaslasin akmatlaang iti savings ta, iti matmatgedam iti aldaw. Iso nga oray di kan agpasada iti rabii. Tani, awanan inanam lakay. Napigsa ak pa'y bakit? Iso nga awan rumbeng nga pagdanagan. Napigsa ka pa'y ita, takaububing ang paylaang. Ang kasanunton, numaurnungan ka iti puyat kan banog. Adan tulat taal daw nga surrender ti bagim, Freddy. Unay lakid din ay ato'y asawak. Di ka kadi agdanag. Kas makita mo't, napigsaak. Mayat ti pamagik. Sa anak to nga agsakit, bakit? Agyaman na, tadakan honey. Na-receive mo ka dito in text ko ken. Wen.
At iti pagpagatang mo akayat mo akanin. Agyaman na, honey. Imbang, tasaan ani bakit mo tinakabasa iti text ko? Saan? Tatunggal agawid I-silent ko ti cellphone ko. Kat, kasano no ag-text when no umawag akan ka? Kasano amangag mo no kunam naka-silent mo ti cellphone mo? Siyempre, naka-vibrate. Apay, kapoy? Talaga awais ka, Freddy. Siyempre Siyak pa iti ko nam. Ayun gayam, gimatang akon iti motorsiklom, Freddy. Wow! Agpaiso, honey? Wen, adi ti susi. Ha? Oh. Thank you so much, honey. Kamaudyanan na. At dan usarak nga umay dito'y dagos mo. Narigat nga minuti taksi ka na yung titugot ko kahit. Ang mga nood na makakita di tarwar, anak ka park. Kat idanon da iti asawa. Awan anyaman na, honey. Kotse ko matigatangak. Ang kimurang ngamin ti budget. Diyak pa'y nakasingir iti pautang ko. Isong sampay laang ti motorsiklo, wen? Wen, honey. May mayat madlaan da ito Tanala ka nga ilus-lusot ng runa no kasya traffic. O ala, umay katamapantay di kusina. Nang isagana ak iti pangrabyanta, honey. Aldawan, ngam di ka pa'y mat nakarubwat. Apay, di ka agbiyahe italakay? Saan pa'y bakit? Ipan ko pa'y man ijay shop ti taxi. Apay, ano tilugan mo? Medyo nalokay nga rod ti preno na. Kanadagon uni iti sirok. Iso ama-amakak amang ibiyahe. Katipan mo pa'y laang nga ro di jay shop Husto matkit di, tapno makain na nakamatlakay. Wen, ipan kon to inton madamdama. Barang may isang bot aging gainton malam. Tapno makapasada ak matlaang inton rabi. Hello, honey? Hello, mga anyang oras kang aggaray, honey. Madamdama basit. Rush hour nga minita. Panagawid. Iso asigurado nga ado ti pasero. Apay ka di? Kasangay nga mintimay sa ako, Marek. Agpaituludak ko mabiit ijay balay da, honey. Oo, sige. Awagan na kapaman ang makarubwat ka. Ta itulod ka iti papanam, honey. Awagan kanto nga rod inton madamdama. Agdigo sa klabiit. Sige. Urayak ti awag mo, Joanna, honey, my love. Kumpat ka na imbag, tapatarayag iti kastauna iti motorsiklo, honey. Ay na, inayadam na ang Freddy. Di mo unay partakan tiyag pataray. Relax ka lang ka di, honey. Di ka agdanag, tanasanaya kon nga agmotor. Basic lang ang ito kanya. Ang di mo matpaspasan, Di mo pa'y kayat? Tapno makadanon ka adagos iti papanam, honey. Oo! At dalugan na masabat na. Magpaigit ka, Freddy. Wen, dalag mo na ya. Ha? Ha? Jack matan may turong ti manibela. Ay, turong tani ti rangkis. Nasaya at mata nakapuot kan. Dino ti ayan ko. Adda ka dito'y ospital, Freddy. Wen, malagip konti na pasamak. Anay ko. Nagsakit din. Pero abagik. Anay. Gunam. Dahita ti maal-ala ti babaero akaskan ka. Apay anaaramid mo ti kastoy kanyak, Freddy. Limad kayam alipliputan nak. Ay ko. Pakawanan na ko, Silvia. Impay ko amin apamatagkan pa na nga sikasukan ka. Awan ti amo ka nagkurangakan ka. Ngam apay anaaramid mo tinang lipot kanyak, Freddy. Apay! Sorry.
Aklona ka nagbasol ka. Basol ko ti amin. Sorry no nasulisog ak iti sa bali a babae. No saan pasamak ti kastoy kan ka. Nalapit nga agtultuloy pa ilaang ti panang lukluko yung kanyak. Pakawanan nak ti Diyos. Yam agyaman ak unay. Gaputa saanan anak kalasat dayjay ajuanay ti panaka-aksidenteo. Anya ti kayat mo asawan, Sylvia. Natayan ti kapit mo. Kat iniyawid dan ti bangkay na. Nalapit aday tuyan ti wagas ti Diyos. Tapno agsina kayo iti babayem. Kat may sardang matanti pa ng liplipot yung kanyak. Sorry, bakit? Sorry, no nasuliso ka. Sabay ko ma. Tama pa kawan na. Sorry. Ikarig. Nagbalbaliw akon. Sana na maulit, boy. Promise. Pakawanan na ka din na. Bakit? Pangasim. Ay ayatin ka. Unay-unay. Ay ayatan ka man. Iso pakawanan ka, Freddy. Nasakit tinaramid mo. Namruming bawlat na ti asikan ka. Sana kas ka rin na timang lipat. Kan mangawat iti naramid mo. Gamikarigatak, Freddy. Pilitak nga iwaksi ti sakit tinakam ko. Ipagpagapok kiti anak ta. Agyaman ak, bakit? Nagtanok ka nga agayat. Ikarigatak tigbimbag. Tapno masul ni takdak iti nagkurangak ka na kayo iti anak ta, Sylvia. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagimbagak metlaeng, ngem saan akon nagsubli a nagpasada. Inpamanihok iti sabali ti taksimi, ket ita, tultulungak langan ti asawak iti rinugyan na a negosyo. Pagyamanak met unay, gapo ta inikkan nakpay ti Diyos iti may kadwa abiyag, tapno siguro masulnitak ti nagkurangak iti pamilyak. Kat ita, agad adal metten iti elementarya ti kakaisuna nga anak mi. Daytoy man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Toy pagayam mo, Freddy. Ken ka pagayam, Freddy. Nagasat ka, gaputa pinakawan na kaadagos ti asawam. No sabali lang siguro, amangan no pinanawan, wenno sininaan nakan. Sapay kumatag balin nga adal daytoy kadagiti amin adumdumngag. Liklikan tayo ti agaramid iti saan anasayaat, tapno awan to ti pakadusaan tayo intundumteng ti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam, Freddy, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.